Txoj qab saib no tsoom phooj ywg na, tus nej pom li ntawm no yog Nyuj Npaum Kiaub na, tus no muab npe Nyuj Npaum Kiaub na, tab sis mas tus tswv yog tij Ntxhw Yaj Nas Mws tus na. Hnub no thauj ib ruam kev tuaj pem no nrog nraug Looj Vaj tus na, nyob koom zos tab sis mas thauj ua ke tuaj nrog rau lub zos Thoob Pawg pem no na. Tuaj tso phooj ywg pem ib ncua kev pem no rau peb saib saib puas nrog zoo li cas na. Nrog lawm tsis muaj qhov zoo saib rau peb saib na tsoom phooj ywg na, soj qab saib na. Soj qab saib na, tus los tom no los yog Looj Vaj tus na. Ob tug no nyob koom zos koom tshav xwb tab sis cab tawm tshav tuaj nrog ua ke los zem nrog rau lawv rooj plig nyob pem no. Saib seb nrog cas peb saib na tsoom phooj ywg na, hnub no peb cov Hmoob koob coob kawg li. Thaij li cas peb los saib ntawd na. Pem no nrau xwb xwb li na, nrau tsis hais li. Nrau xwb xwb li ntag, no. Nrau xwb xwb li ntag. Nrau cia li no lawm ntag. Zoo kawg li, laum ntxias li no lawm. Li twb raug me ntsis sab thov lawm na. Ib pwm los nres nkaus li lawm. Raug me ntsis me ntsis lawm thiab na. Maj los tus tod yeej yog tus txawj tshaj plaws lawm na. Saib zoo zoo na, tseem muab qhov ntawd zoo saib peb saib na. Tus liab ntawm no yog tus heev tshaj plaws li lawm thiab. Thiaj li txiav txim siab muab coj tso nrog tus dub no. Txog lub hnub nyoog tsis tshua sib phim lawm na. Yeej raug me ntsis lawm. Hnub no kuj yog hais tias yawg Messi ua ib qho plig thiab, ho yog vauv lawm ces cas pes txiav txim siab muab kuv tus me nyuam nyuj zaj liab no coj los pais nrau kiag na. Nyuj nrog zaj liab no coj los nrau kiag mus kab no na. Saib zoo na, nrau tsis txhav chaw li lawm thiab. Txhom twj ywm na. Tus liab no yog tus tawv tshaj plaws li na tus no. Tawm kev tuaj tib lub zos tuaj thiab ob tug no. Txhob thov me tub. Txhob thov, txhob thov. Tus liab no lub xab tais nws yeej nrog pais na, txhob xoob siab na tsoom phooj ywg sawv daws na. Yog hais tias nws tau txhom tuaj mus lawm ces npaum li no thiab na. Yus yog nyuj mos xwb yus txhob thov thov me ntxawg. Txhom khov kho xwb, txhob thov thov na. Txhob thov thov li. Saib na, tseem muaj qhov zoo saib saib na, zoo saib npaum li no lawm. Hnub no xws li neeg coob kawg nkaus li, thaij laib zoo li cas peb lam saib li ntawd na tsoom phooj ywg sawv daws. Khub no yog khub nrau zoo tshaj plaws lawm, tus liab ntawm no yog tus nrau zoo tshaj plaws thiab na, ho tus dub pem no los yog tus txawj kawg nkaus li thiab. Tus liab no tawv tshaj plaws li tsoom phooj ywg. Ua zoo zoo me ntxawg na. Txawj txawj kub na. Yog tus twg thaij duab tsis tuaj sab nrad peb tsis kam thaij duab lawm na. Peb tsis pub thaij duab na. Npleem plaws plaws xwb na. Tus npauj kiaub no nrau los tsis yooj yim li thiab na tsoom phooj ywg sawv daws na. Nti nti li lauj. Ua kho koj ntag me ntxawg. Ua kho koj ntag. Tam sim no tus liab txhom tuaj mus lawm ces tsis yooj yim kiag li na. Tus liab no txhom zoo tiag tiag li lawm. Heev tas siab li os. Tus liab pem no hnub nyoog lam mos xwb tab sis mas lub siab tsis mos kiag li lawm na. Yus yog nyuj mos yus ua zoo li tub. Nrov zoo tiag tiag tus liab no. Rau siab tus yees xwb na. Heev tas siab li. Npaj siab saib na. Yog nrug ces yeej raug rawv nroos li thiab na. Npaj siab na, hnub no neeg coob kawg nkaus li thiab. Li cas peb lam saib li ntawd. Txhob tus liab no ces nyob tsis taus li thiab na. Sawv nrau ntev na. Muaj cov tawv zog yus lawm thiab. Nti nti na. Tus no ces lij lawv lias xwb. Nqis kiag me ntsis lawm ntag. Nrov zoo tiag tiag. Tus liab no ces tsis xoom xais li lauj. No xwb ces tab tom kiag xwb me tub, txhom zoo xwb, txhob pub nws ua yus ntxiv na. Hais txog lub ncaim xwb, koj tsis tawm kuv, kuv tsis tawm koj na. Nyuj nrog npaum li no los ob tug tswv luag ntxhi xwb na, tso phooj ywg xwb na. Txheem tau lawm thiab os yau. Tus liab no ces lub zog ces zoo nkaus li yeej nyob xeem npaum qhov qub tas mus li na tsoom phooj ywg sawv daws na.